Kakhaneli, Khuiru K Phungmi Zimik, Chairman, Sinakeithei Village. Kakathumali, Mr. Alexander Muivah, Secretary, Hangu Sinakeithei Village. Secretary, TP Dining, Forest and Environment Secretary, Shimthar Jajo, Rights and Reservation Secretary, Maran Khai, Assistant Forest and Environment Secretary, and Thangkhomang Baite, KSO General Headquarter Assistant General Secretary. Next up, I would like to call upon the colleagues of Clement Poumai Students Union, John H., the General Secretary. I would like to request all of you to remain standing from where you are seated. First up, we have John H., the General Secretary of Poumai Student Union. Next, L. Dearson, Assistant General Secretary, Livingstone, the Education Secretary, Robinson, Social and Culture Secretary, Bonnie Tro, Games and Sports Secretary, Veipu Pro, Member PNTM, and Pangao Lo, Member PNTM. We have got a lot of gifts for you, so please remain standing. Thank you. Ishiwui kart race judges wuila zonal president, ishiwuili rāzangda khalei unit president bingna judge sāra kaji hi ayam yangrok haine, kala ngashit kahai atam chili check rāsāmi khavai da khangahotli ishiwui unit president phangā rāhaoda, ashi phangā hina ishiwui kart race wui judge sāra, Khayaising Maza, Ngaworpei Ragui, Ringphapam Kasar, Somipam Vashum kala Themyao Raingam atam makhaleiwui athishurda ashi phangālila pānglan sāmike backstage li, yaruina chingri eina khangkhami vang ningshilāk haire. Thank you, Yumi Vashum, for the presentation. Next, we have a special song from ZTKL Zingtun Tangkhul Katamnao Long, followed by greetings from our special guest, Kuira Paotinthang Lupheng, President, ATSUM. I would like to give time now for the special song, Zingtun Tangkhul Katamnao Long. Special appearance wui vang khangarān sāmahunda leilakha, units kachidavawui president li thāda latluishitda phaningung ngasakluishitda lei. Kachikathā units na folk song kala dance wui synopsis misangrang kaji leisāda leiakhava, kathākwui lungli rāmisangranu, kala chili ngasoda nathumwui slot chi pick masākhuirangla leida leiakhava, slot chila pick rāsāmiranu, atam kashakha ngaraimilaga ithum competing item atam zangkahaiwui thiliva nathumwui slot chi null sāmihaora kaji chi phaningungngasakta lei, ningshilāk haira. Okay. Let us move on to the greeting. So I give time to the president of ATSUM, Kuira Paotinthang Lupheng. Well, it's always wonderful. It's always delightful to be among our Tangkhul brothers and sisters. Your hospitality, your friendliness is all the time unmatched. I thank God that the sun has come up again after a brief spell of dark clouds. So we give glory to God. And the crowd today is a new experience for me. It is spread far and wide. But as long respected VIPs, my friends, and the marvelously dressed cultural troupes. At the outset, on behalf of the All Tribal Student Union Manipur, I express my best wishes and warmest greetings to the Tangkhul Katamnao Saklong on this occasion of the 31st TKS Conference. You know, I have been looking forward to this day, this momentous day, to stand here before you so as to thank the TKS. It's not that I just want to thank the TKS for inviting me here today, but to thank the TKS for all the contributions it had made for the tribal society. So today, on behalf of the all tribal students, from the bottom of my heart, I say thank you, TKS, for standing tall for the cause of tribal rights and interests. You see, my friends, in our fight for the ADC bill, we have traveled the course, but along the way, we seem to have lost our vision, our dream, our hope. With the coming of the general elections, we feel betrayed, we feel helpless, unsure of the future. It pains me still that we fail to re-elect the ardent supporters of the bill. But you see, my friends, the ADC bill movement is still on. The fight is still on. The battle may be lost, but the war is not over. We will continue to carry on pushing the issue for the bill to be introduced and passed. So today, I want to tell the tribal students and all our federating units that we will be counting on your support even more. My friends, we all know ATSUM is the vanguard for tribal rights and interests, and the only platform where tribals come together and think and work for our common well-being. At ATSUM, we share a common vision of truth and justice for the tribal people of the state. We want to see the tribal people secure and prosper, free from the yoke of suppression and exploitation. But my friends, these lofty dreams and ideas would mean nothing without the sense of unity among the tribals. This has been manifested over and over again in the past, and also in the ADC movement. Without unity, we cannot achieve anything. Today, I'm pained to see the state of affairs in the tribal society. We clamor for unity, we shout for unity, but at the end of the day, when we need it the most, our unity always came to naught. Amei Alfred once told us why the tribal people of the state cannot stand unitedly and assert our rights. He said, "During the past 50 years since independence, the tribal had gradually lost their sense of self-esteem before the majority community because of continuous suppression and subjugation, and we have become subservient to them. We have become so poor and powerless that the majority can make us dance to the tune. The government of the majority community can buy us, can play us, and make us do whatever is that suits their interests." This is true, and we can see the kind of tribal nature to this day. So today, I implore you that it's time we set away this old mindset and stand together and proudly assert our rights. We can no longer become subservient to anybody. Today, we have this big conference with the theme, "Embracing Unity in Diversity." I'm so appreciative of TKS for coming up with such a theme in a time like this. We know, as different tribes, we have diverse culture, traditions, customs. But in spite of all the differences, for the sake of the larger common interests of the tribal people, we must embrace the idea of togetherness and unity. Because in everything that we do, our unity will be our strength, our unity will be our glory. But in the eyes of others, we are not Kukis, we are not Nagas, Hmars or Tangkhuls. I like to say that I appreciate the TKS leadership very, very much. The maturity of the organization is something that we should be all proud of. As we can see, TKS is the only student. Thank you, TKS. Our program, I would like to Huiramla Theithei Luithui, she sings mostly about life, our forefathers, our society, and the environment. Yes, please put your hands together and please welcome Teitei Luithui. Katongali ringphā salām midalei. Hello, everyone. I'm going to sing an anti-war song. It's called Wonra. Arui hi ina raili makhamihaowa, laa sāki kajina. Wonra hoda. Katharan lajangru, ungshi kalong iram shongfali ngasāmmilu, ngasāmmilu. Wuklung khamang zikhangasak ngachakyang hairako, ngahermik pangkasā raipamli thuikahaibingwui wonrana pemhaira iram keinungli. Ngayāshong morngak ngawui nakhong khipao zatlido, mashitsangmana thālala wuklung kharitna ngashithai ngachakyang hairako, ngahermik pangkasā raipamli thuikahaibingwui wonrana pemhaira iram keinungli. Variha kahai lamhāngli shunsang haira rayot philan angachang konphui phungda yongthui haira kazeiramli ngachakyang hairako, ngahermik pangkasā makhuinen chayang kahaibing wonrana pemhaira iram keinungli. Ningshilāk haira. Thank you so much. Achon Teiteili ningkashi kachungkha miluishitdalei. Such a powerful message delivered through a song. Thank you so much. Moving on, we have, what is this speech? Hello. Katho Katamnao Longwui Alto gari hithāda side 9066, Katho Katamnao Longwui gari chi kha side kasāmiranu kaji nathumli podalei. Yes. Now we have speech from our guest of honor, Kuira K. Timothy Zimik, IRS Principal Commissioner of Income Tax. Khayā shikhangaiya kachaiwui awunga Mingthing Shimray, TKS wui President Shimray, Reuben Mashangva Padma Shri Award awardee, chieina ajawui ATSUM wui President Paothing Lungpeng, iwui vangva ili rāsangkaphanga local LOC, local wui convener sākhamiya Ngazek Horam, kala hili rāzangkahaiya dignitaries, chili langmeida sisters, brothers, and all other persons who have attended here. I thank each and every one of you for giving me this opportunity to say a few words. Today I will be speaking mostly in Tangkhul, but I will also mix with English. I have today two issues I want to share with you. The first issue I want to share with you is our Naga movement for freedom. Ithumwui forefathers, awo ayina, China wui eina rālaga, hiyākha shongfa phākazak kashi shongfa phākhuilaga, ithumli, arui ithumna pamda khalei ngalei hi khamina. They gave us this land. They gave us our home. Here we are. Ithumli ngalei mikahai apam hi athumna phākakhuina. They gave us our history. They gave us our future. Our forefathers were brave, strong. They were lions. Today, are we lions? Ithum hi aja hi shangkhu thāda okthuida leila? Or ithum hi lamb ongkahai? Ithum hi weak sākahai? Ithum hi ngazan kahaila? Aruila ithumwui ngachaili, we have a strong people. We have brave people. But most of us today has turned into lambs. We have become weak, selfish. Hi ithumwui ajawui history na. Chieina ithum mathuk khavai i aja nathumli share sāra da kharāna. Ajawui history hili, ishi Naga movement wui matang hili, ina chiwui khararchan masāvāka, ithum katonga katheina. Kha aja where we stand today kachi hili ina nathumli kachungkha share sāngaiya. Hirankha ithum rai sārāhaira, ithum freedom wui vang sacrifice sāhaira, manglā kachungkha chihomihaira, kachungkha chotrāhaira. Kha today, we have two agreements in front of us. One, Framework Agreement. Government of India eina NSCN-IM, date 3rd August 15 li agreement sāhaira. Agreement sākahaiwui thili ithum hi competencies hi chi finalize sākhavai da kachungkha discuss sālaga aruila chi sāda lei. Kha chi makupranglakha Government of India eina arui another group, NNPG da, chilila agreement akha vāsāluilakha 7 November 2017 li another agreement entered into. Hi kachikathā agreement khala? Can we afford to have two agreements? Can Government of India play with us with two agreements? Aja Government of India na NSCN wui camp li vālaga, look, Final solution will be based on framework agreement. Next day, Government India goes to NNPG. Look, look, don't worry. Ithumwui Naga solution here, it will be based on agreed position. Da ithumli ngareo nganaoda aja hithāda pamda lei. And look at our institutions. Look at our Naga Hoho. Look at our NSF, Naga Student Federation. Chieina ithumwui organization katonga aja hi completely shattered, divided into pieces. Government of India na aja eina achālakhawui eina haophoklaga aja rāshungda ithumli divide and rule sākhavai. Ithumli, they divide us. Only after they dividing us into pieces, into groups, rival groups, subjugate sāda lei, ithumli mungda lei. Can we afford it? No. Arui hi agreed position athishurdava last year October li all discussion finished. Solution hi sign sāki kajimang taida lei. Ara ishi akhapawui group na jiakha, maningmana ithum competency chi kachungkhava kupsanghaira, kha we have mainly three issues. I will say only two issues. Issue with national flag, Naga national flag. Second is our separate constitution. Ithumna rai hiran kasā kharā hi freedom wui vang kasāna. Ithumna lannao kateokha khuikhavai ithum rai kasā maningmana. Kha aja ithumli, ithumwui flag khaleiya, Naga national flag khalei hi chimangla recognize masāmara da zatda lei. Whether India recognizes it or not, ithum flag khaleina, that we must remember. Kha ithumna chi recognize sāmilu kajina. Chieina tangtangda masāmimara, masāmimara chi da zatda lei. Why? Because we are so divided. They use our divisions, my hostility, my hatred against another group is stronger than my hatred against my own enemies. Chithāda ithum okthuida lei. Kakhaneli ithumli separate constitution milu kajili, chila mamimara da pamda lei. If we are united, they will give you. Government of India will definitely give you. That I am telling you today. Therefore, ithum hi, it is time we call a spade a spade. Traitor chi khipākhala kajila phākashokla darkar kasāna. But I'm not looking for that. We all must sit down together and find our own ways. Chieina ithum hi kathāda unity sālaga, ithum khokkha sālaga fight sāra khala kaji hi ithum phāshokphungra. Unless we speak in one voice, voice akha eina ithum hi, ithumwui katan hi maningakha hi ithum khikhala progress mazatmara kaji nathumli ila thei, nathumla thei, kha ithum kathāda hi kachangkhat sāsi khala kaji, we have to find a way out. If we unite, we fight together, we will get what we want. I want our people once again lions, not lambs. Ina hi kahāng hitharanli, ina Chinese wui history akha hāngseke. British na, European powers bingna, China li mungkhavai, China li yuikhavai da ot sālaga khikhala masāpai kaji eina India wui eina opium export kasāna. China bing chili opium mashailaga, addict sāngasaklaga, pāngasaklaga, European countries na, particularly British na, China li ungkhamungna. China li subjugate munglaga, 100 years they control China. So today, China always remember 100 years of humiliation. We will never be humiliated again. Today, China works so hard and they become the power of the country, or power of the world. They will be the most strong superpower tomorrow, I'm telling you. Not even USA. China will be the number one. Because they have been humiliated. They have seen the sufferings. They want that history not to be repeated. That is why they are working so hard. We come from that place, please remember. You look at Singapore, a Chinese country, different country. They are the most advanced country. They work so hard. Leila, ithum hard work sāda leila, ngachangkāda leila, lairik mathāda tamda leila. Oh, ithumwui kaphung hi economic activity onhaosei kachili, ithumwui kaphung hi aruila hithāda taida lei. Nothing is done. This is not acceptable. Ithum hard working group sāsei, ithum reisang khavai sāsei. China ithumwui arui zatda khalei hiya, it is no, no. China wui history hi ithumna yangakha, athum hi, ithum hithāhaida ithum hi 100 years humiliation samphangli da realize sālaga, now they have done away with that. Ithumna achuva kathā ot masāngaimana. We are subsidy mentality. Free eina khuira kachi, ot masāmara chi, lairik matamla i ot kahak ningsanga kachi. No, you will not get even one single teacher post unless you work so hard. China, ithum hi hithāda maokthuipaimana. China ithum pava free eina pheisā khami, pheisā chili ngahom zatlaga, we have become so cheap. We are purchasable at the cheapest rate. Ina kachungkha hāngkha nathum nganāshihaora, but this is the way we are. That is totally unfortunate, totally unacceptable. Ishiwui, Nagawui history hi i kachungkha hāngngaida lei, aja Vikhecho Suji rāsāsi chi, i masāna hilila hāngra, privately la hāngra da leikasāna. Anyway, he has not come. China, aja ishi Naga movement va, hi eina thaisāki, I come back to Manipur now. Manipur li, ithum people, hills of Manipur, ithumna khi mamei vātda leikhala kachi matangli ina teokha hāngngaiya. Issues in Manipur vis-a-vis Meiteis or Meitei versus hill people. Hiwui matangli ina issue kateokha raise sāki. Number one, delimitation matters. If we look at 2001 census and 2002 delimitation issues, we should have three extra MLAs. One from Ukhrul, another from Senapati, another Chandel. Three MLAs should have come to us. Hills of Manipur are totally underrepresented. Plains of Manipur are overrepresented. Laga delimitation sāsei kachili, Meiteila rai masāma, Supreme Court lila rai masāla vāthikahaina. That's how we lost. Achonthangwui delimitation hi ungra kachi eina ina arui Delimitation Commission li misangkhavai ina draft sāya, draft is circulated to everyone. But before we could submit, Government of India decided not to have this delimitation exercise because majority community, majority Meitei group resisted, they accepted their resistance. If we go to 2011 census, If you do your exercise, you can do the exercise yourself. These are available in the public domain. We have six extra MLAs. 2011 census. Now we are in 2021 census. We have not done it yet. I can say with surety, with confidence that if this exercise is done today, today is 22, 26 is coming, then we will have more than six extra MLAs. Da hilila, sorry. Ithumna samphang kharāna seat chi athumna khuihailaga, ithumna milo jiakha, ithumli chipatlaga okthuida lei. Can you afford this? Ithum kasai kapam sila. We will just accept everything given to us. Rai sākhangayi apam chili rai sāsa, masākhangayi chili masāsa kajina. We are fighting all the time on non-issues. But real issue come, we keep quiet. Or we don't raise the issues. Where are those young people, educated? I'm asking our young people to stand up, fight for your rights. Then I come to second issue I want to raise is revenue sharing. Achuwui 2022-23 wui budget exercise hi vote account hi achonthang Mister Biren Singh na March li sākahaina. According to this exercise, the budget, pheisā shichinki chi, in a year, the money to be spent is 34,284, 34,284 crores. Crores. I repeat, 34,284. Hi final meaning ko, this is vote accounts because election. Otherwise, annual budget would have been presented by now. Now they have 34,284 crores. How much you are getting it? I am telling you. As per the 15th Finance Commission, please remember this, young people. All young people, including ATSUM. There are six formulas used by 15th Finance Commission. These six formulas or criteria is income distance, meaning poverty. If you are poor, you get more. You are rich, you get less. Area of the state, population size, forest and ecology cover, then demographic experience, means population control, tax efficiency. These are the six formulas. Applying that, they have sanctioned money, mostly from the central government. And our Manipur budget, out of these 34,000 crores, 284, 90% will come from the central government. If we apply these six formulas, we should get, hill people of Manipur, hill area should get minimum 51%. There are, considering the all districts, there are nine districts. 34,284 crores divided by nine districts. How much Ukhrul district should get? Can you just work out? Just 34,284 divided by nine. You should get that much money in a year. You are not getting. The other day, Biren came to Ukhrul for Shirui festival. He said 4 crores, 4.5 crores sanction sāra chi. Makhayak mala, shameless. He has 34,284 crores in his pocket. And he can give you 4 rupees. Out of this, 4 crores and a half. Your share should be a minimum of that much money. Do just a simple exercise. Nawui pocket li 34,284 zangakha, mi chikona ngayarkha na kayākha samphangmara? Kayākha samphangmara? That is your money for the last 50 years plus. 1971, 72, statehood samphang eina. Mamilākla aja kharā hi, ina count sākha, more than lakh, well, more than lakh crore we have lost. They have taken everything. That is why all the roads, all the institutions, all the bridges, all the infrastructures have covered Imphal Valley. And what do you have? You don't have anything. You don't have the roads. Your roads have come from PMGYS sponsored scheme directly coming from central, not from the state. Please remember that. Your PMGYS scheme is central sponsored scheme, not from the state. You think that the road is coming from the state government? No, it has come. Your NRGS, it comes straight from the central, not through the state. So what we see, what you see today, what you get today is come from the central, not from the state. That 34,284 crores has been pocketed by them, not given to you. That is your share. My question is, your entitlement, you are not getting it. Your entitlement, he's pocketing it, and you are not even knowing it. You are so ignorant. I'm so ignorant. We are so stupid. I'm telling you. I'm so sorry to say it, to use this word. But can you afford? I'm telling you not to be ignorant again. Ignorant masāluilu, masāmaose. Enough is enough. My heart burns when I see all these things. And yet I cannot do anything. But I said today, let us do something. Now I come to another topic. According to land, according to Manipur Land Revenue and Land Reforms Act 1960, ithumwui ngalei hi non-tribals cannot purchase, cannot acquire land in tribal areas. Section 158 of this act give you the protection. Fifth Schedule of the Constitution give you this protection. Now, are you safe? Are you safe? So far, you think you are safe. But in the days to come, you are not going to be safe. You are not going to have that land. Why? You remember 2015, Manipur government came out with two bills. Manipur and Manipur Land Revenue and Land Reform Amendment. I can discuss with you this in detail. I have published this in newspapers, the Sangai, the Tangkhul, arui the Achulin, publish sākahaina. I publish everywhere and no one reads it. That is the problem. Now, if that bill is accepted, which is lying in the President of India, your land will go tomorrow. In this, the government of India want to amend the land reform. They want to insert 14A section just after section 14 of that act. And if that act is enacted, then they can buy your land. And all your minerals will go. It can be just gone in a few days' time. So luckily, our brothers from Churachandpur, they fought, they lost eight or nine people. For that, it is pending. We Tangkhul did not even fight. Please remember this. Now, Meiteis wants to be what? ST. Why Meiteis want to be ST? They have been telling us, "You are a scheduled tribe, you are a untouchable, you are such a dirty fellow. Ha! You are treated like a very low class." Now they want to be ST like us. You know why? There's only one single reason. That is to grab your land, to take your land. Nothing else. Meiteis are already on reservations. Know what they don't have? Land. You know, Manipur has around 22,327 square kilometer. What they have? 2,228 square kilometer. That is less than 10%. Now they think that our entire land, hill area, should be also belonging to them by becoming ST. So they have one single agenda, become ST, is to take your land. So I'm saying, this act protects you today, but that act will not protect you very soon, unless you are aware of it and you fight for it. Now I come back to another topic. Do you know how many mineral rights licenses, permits have been issued by Government of India? No, Government of Manipur through central government. All our minerals have gone away on papers. Permits have been issued, licenses have been issued. Memorandum of Understanding have been signed. If we look at all these things, all your chromites we have, all your, your chromites, your petroleum in some part of Naga areas, and your limestone, all licenses have been issued, nothing is left. And we don't know. Therefore, I wrote an article in the Sangai some 2 years back. As per the Indian Constitution, as per the constitutional provisions of India, as per the Supreme Court judgments, the land owner has the right over the mineral rights. As simple as that. And if anyone has lost their land because of the dirty politics played by the Manipur government, then I am telling you, please read my article. They're all illegal activities like licenses, permits issued, they are not tenable in law. Athumna entered sākahai licenses, permits katonga, according to my article, is all cancelled out. Please read this. Please read yourself. These are available in public domain. Chieina ithumwui mineral rights la, we have to protect. If we don't know, then we will lose it. They'll come out with better schemes. So, Meiteis are well advanced in education. They are much more advanced than us in thinking. Therefore, we have to match them in every field to compete and to survive. Then what is the way out? As our ATSUM president has said, let us unite and fight. That is one way to fight. That's one way to protect ourselves. And above all, ishi Tangkhulnaobing, and it applies to everyone. Ithumwui importance, ithum education li misei. Aja ishiwui chief guest marāthuda ina atam kateokha lāngda posang kahaina. Chieina ina nathumli share example akha, thāda iwui experience share akha sāngai. Ina Delhi li zingkum chishat ot sāya. Bombay li almost 20 years ot sāya. Hili ishi Tangkhulnaobingna ot sāra da rai. Bombay lila, Delhi lila, ara Bangalore lila vāsāraira. Hili kharā hili hiyākhamang machimana. Ithum meeting sāsa kaji chili kharā chi khanuithot mang, yaron ngalā mang. 500, 1000 khaleina chi, kharā chi meeting sā chi. All coming from each village. Kha, ina chili iwui experience share sāngai pava. Lairik chi mathemna thuda, makashung thuda, ot kaphā atam hili chotna haowa. Avāvali kahāng ko, naobingli kahāng ko. Ina athumli tarākha ngachon mingaiya, ina ngasam ung ngasam vāda zata. Naobing chili ot sangmi khavai, naobing china chili khikha okthuipai khavai da. Kha ina wukhanang meikap kajiva hiya, kachungkhana education hi vāthaowa. Chieina nem meikap kaji ot chi samphanga athum. Ot nem meikap kaji ot samphang chieina athumli khikha exploit sāhaowa, kharar haowa, athumli khikha shichin haowa. Tolop makhamila zang. Oh, lupā 100 miki kaji lupā 10 milaga ot sāngasak. Laga pung 5 sāki kaji 10 sāngasak. Shongfalila chipat ngasak. Shimli vāpamakha, akhur akhali, room akhali, mi khani pamki kaji 10 pamhao. Chieina hikathā hi, ina thang kachida observe sālaga ina wukhananglāk haowa. Kha, khi answer leida? Ina sangmi kapai chi sāmi, i Bombay li 20 years kapam chi, khi sāmida? Chimang sākapamna chi, iwui office va atam kānkahaiwui thili. Chieina, kaikhana cham malip hao, ari arai shāhao, police wui problem kharā kha. Chieina, nathumnava chili tāhaira da phaningda leikhala, phaningda leira, ringphālāk eina pamda leira da phaningra. No. Ithumwui Tangkhulnao, Bombay li, Delhi li katā, Bangalore li katā chi. Kachungkhana chāra tālaga okthui ko, avāva. Theikhuilu. Hili lairik mathāda tamngasaklu. Ojā sāda khaleibing, naoshinaobing, hili mathālāk eina tamselu. Church, I want to address to church today. Church nathum khi ot sāda leikhala? Sunday school lila katamnaobingli mathālāk eina tamselu. Go beyond it. Lairik mathāda tamsengasaklu. Chithākha athumna thangkha shim eina kashok tharan Bombay, Delhi li kavā. Oh, ayar, London, New York li kavā tharan athumwui ot chi one step up sāra. Maybe two step up. Chithāsi chi ithum kayākha ringphāra, kayākha reisangra. Nathumnala kayākha ringphāra. Hi ina zingkum kachida thāda ina forum samphang chili hānga, kha nganāsangmida leila? Nathum kha nganāsangmilu. Hi iwui experience, personal experience kahāngna. Chieina ithumwui lairik katam eina ngasoda ithumwui hili ngakaphung khaleiya, ngalei khalei saikora hi, we must turn into economic activity. Hi khararchan next li sāluisa, kathāda sāvāsi khala chi. Chi ara openly leiserda lei. Chieina nathumli hāngngai pava, ithum reisang khavai sāsa, ithumna samphangran chi right katonga chili ithum protect sāsa, fight sāsa, kala ithumna shimli pamlakha, hili pamlakhala, kathāda okthuivāsi khala kachi, mathālāk eina chukmajalaga, ot kasā kachi, step kachi hi systematic sālāk eina phaning kazakzaklaga sāsa chi nathumli hāngngaina. Ningshina haira. Thank you. Thank you so much, Kuiru K. Timothy Zimik, retired IRS, Principal Commissioner of Income Tax, for challenging us with the truth and for bringing forth the reality of Naga struggle. We are also grateful to you for bringing awareness. As it is rightly said, awareness is the first step to action. We are responsible for what we know, and now that we are aware of all these things, it is our responsibility to act unitedly. Now we have a folk dance from dance troupe Poumai Naga Zidomai Mi. Please take the stage. Yaruiwui khamayā eina culture tent khangayei sāmahunda leilaga hithāda units kachivali phaningung ngasakta lei, kala kachithei sāluishitda leiya. Competing item, aja zimiksho ngashanwui khangahān bing hi sequence chi hithāda, hithāmameida tāra, nathumna khanganākhuimilu. Khare sāda folk song, kakhaneli folk dance, kakathumali khangatuk, kala khanaowali thingkari kathao. Folk song, folk dance, khangatuk, thingkari kathao. Hithāda mathang mathang zattāra. Thingkarili zangki kaji units nathumbingna nathumwui thingkari chi ithumwui ground ngalungshun haida khalei stone monolith wui ngalem chili khuirālaga inspection wui vang khuirāmiranu, kala event chila chili khuikā pampamra. Hili ngasoda latluida phaningung ngasakluishitda lei, gari driver kachivali stone monolith ngalemli kachikathāna gari khamhaida leiakhava, nathumwui gari chi volunteers bingwui khangachon khuilaga apam kateili park sāmiranu. Parking hi conference hall wui azing chili leida lei kajila phaningung ngasakluishitda lei, ningshilāk haira. Poumai Sakteithe, TKS wui 31st Conference. Khono haina Kavya Nonowui. Khono haina Leroli Suanoi. Kyalo Shode, Kachai Ngumaitao. Holo Hailo, Raru Bujuma. Yu Haivia, Save Zapuya. Yu Jito Kua, Dao Raitsu Maiwui. Va Avuito, Po Lashu Leishe. Naga Maina, Leroli Sulu. TKS mai, shosua sholo. PNTM, shosua sholo. Kuk Kuk Nalim, Kuk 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 Nalim. Lusu Reo, Hanu Khaisule. We appreciate and show our gratitude to the Poumai Naga Zitomaime Dance Troupe for sharing the cultural legacy of the Poumai Nagas in folk dance, adorned in enchantingly rich and splendorous attires. Now we have a guest appearance from Kuru Reuben Mashangva, Padma Shri Awardee. Kuru Reuben Mashangva is a folk musician and singer from Manipur, India. He is known for reviving musical tradition of the Tangkhul Naga of Manipur and use of traditional instruments in his songs. Influenced by musicians such as Bob Dylan and Bob Marley, Reuben Mashangva has created many Naga tribal folk songs based on blues and ballet rhythms. He is known by different names, including Bob Dylan of the Nagas, King of Naga Folk Blues, plus Father of Naga Folk Blues. He received the National Tribal Award 2011 to 12 for his contribution to the development of tribal music from the Ministry of Tribal Affairs, Government of India. The Government of India honored him in 2021 with the award of Padma Shri, the fourth highest Indian civilian award, for his rich contribution to art. Please welcome Kuru Reuben Mashangva. Good evening. ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ Once again, ATSUM team, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ support TKSꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ. So this is my pleasure. Thank you so much. God bless and long live ATSUM. ꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ face ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ surround ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ. So this is a tribal nature. With the tribal, performing is in the middle. Every side is your side, your front side. So this is the purely tribal style today. But for me, it's ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ. Thank you so much. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯤ, traditional cultural session ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ, just ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ tribalꯒꯤ folk valueꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯈꯣꯏꯅ dance ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ dance troupe ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ fluteꯀꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ tribalꯒꯤ problem ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯏꯆꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ This is very important. ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ state animalꯁꯤ ꯁꯉꯥꯏ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ state flowerꯁꯤ ꯁꯤꯔꯨꯏ lily. ꯑꯗꯨ treatꯁꯦ balanceꯇ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯇ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯉꯥꯏ festival, so 35 crore, 30 croreꯅ manage ꯇꯧꯔꯒ festival ꯇꯧꯋꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯔꯨꯏ lily also same thing, state flowerꯅꯤ. So only 3 crore. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ? So this is another problem. ꯁꯤꯔꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ musicianꯒꯤ space ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯁꯦꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯁꯤ only 1 crore. Manage ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ problem ꯂꯩꯔꯦ꯫ So I'll go back and I'll talk to the CM again with the MLA. Ashidi khara balance tāhanningi. Horen ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ last year, last year ꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯧ ꯀꯨꯁꯤ ꯀꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯦ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ declare ꯇꯧꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯔꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ Last year Alfredꯅ 6 croreꯅ manage ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ꯫ So his pocket 3 crore ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ 1 crore꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ manage ꯇꯧꯒꯅꯤ? Sound, light, LED, generatorꯗ arrange ꯇꯧꯕꯗ, stage ꯇꯧꯕꯗ 1 crore 20 lakh ꯆꯪꯒꯅꯦꯕ꯫ Only 1 croreꯗ GST ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ, companyꯒꯤ percent ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ, only 80 lakhs꯫ Problem ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ support ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒ press conference ꯐꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ tribalꯒꯤ areaꯁꯤꯗ touristꯀꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ So all the students, youngsters, support ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ So we'll fight. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ So we have authority. ꯍꯥꯏꯗꯤ cultureꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ one of the authority꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ Oh, okay, now about the flutes. Fluteꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ tribalꯁꯤꯡꯒꯤ the only fluteꯅꯤ and the only flute in the world. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤ endlessꯅꯤ, inside ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ So one noteꯅꯤ ꯁꯤ꯫ This flute ꯁꯤ, bamboo ꯁꯤ very special. Burma borderꯒꯤ areaꯗ ꯐꯪꯕ bambooꯅꯤ, very specialꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ bamboo ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ areaꯗ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤ use ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ꯫ So flute ꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ eastern, southꯀꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯣꯡꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯔꯣꯝꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯡꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯡꯐꯨꯒꯤ area ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ꯫ So in my research, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ, luckily꯫ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯇꯝꯔꯒ ꯍꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ worldꯗ ꯄꯨꯕꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ Flute ꯑꯁꯤꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ example youngster ꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩ challenge ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ So everybody is a ꯁꯤꯅꯥꯅꯦ, ꯃꯤꯇꯣꯡ ꯁꯤꯅꯥꯅꯦ꯫ Kha ꯁꯤꯅꯥ ꯆꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯈꯥꯏ ꯁꯪꯍꯧꯁꯤ ꯆꯤꯕ, ꯅ ꯇꯥꯇꯥ ꯆꯪꯉꯔ ꯃꯪꯁꯤꯂꯥꯛꯂ, ꯃꯪꯁꯤꯂꯥꯛꯂ꯫ Kha ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯆꯤꯈꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎ ꯁꯪꯁꯤ ꯆꯤꯕ, ꯆꯤꯈꯥꯏ ꯊꯤꯛ ꯖꯗ ꯑꯣꯛꯊꯤ ꯀꯨꯏꯔ꯫ So, ꯏꯕ ꯁꯤꯅꯥꯅꯦ꯫ Kha i hi to sangchen, ngaphong haida chak ngai sa kapa tha sa da khleng. So it is possible. Ningshilak haira arai no hāngki chi sipu wa khon hi ami yang kahui hui akhrum ti mang hi pentatonic ni haola sākhavai ni. Hi akshi kakhong tharanli akhon kathum kashok kaji Varivarana ithumli khami ni. Okay. Khong yang ngau ka. Guitar yang sāpa chi athang kathum lak thum sāuda, nathum lak khangani phrak taura, athang hi vang akshi khong siau ka. Thank you. Ningshinaira. Thank you so much. Thank you. Khayāshi khangayi Guru Reuben Mashangva, Padma Shri Awardee li ningshi kachungkha phongshokdalei. Ithumwui mathangwui program mazattaranglaga hithāda phaningngasakluishitdalei. Units kachidawui President bingna thingkari kathao khangahānwui vang, nathum units kachivawui thingkari chi hāngkahai, ngalung shunhaida khaleiwui, amai train leida khalei chi khuirāmiranu. Kala hi khangaina ngasoda, gari driver kachivana nganāmiluishitlu, gari driver kachivali phaningngasakluishitdalei. Kachikathāna nathumwui gari azing chili shongfa khoreili khamhaida khalei leidalei fuakhava, nathumwui gari chi ithumwui volunteer kala guide bingwui assistance khangachon eina nathumwui gari chi conference wui khanukli park vāsāmikhavai nathumli saklāk eina phaningngasakluishitdalei. Ningshilāk haira. Okay. Dance troupe, Poumai Nagas Zudomai Mewui dance troupe hi katāwui eina kharā sāda ashi zatkhavai khangarān sākahaina. But then they would like, as a part of the tradition, before they leave, they would like to hand over some presentation, some headgears to our guest of honor, as well as the president of Tangkhul Katamnao Soklong. So may our guest of honor and the president of TKS please be present on the stage as you receive the headgear. Kachai Kharar Longnala Guest of Honor wui apreiva Mrs. Zimikli pānglan kateokha sāngailei, chieina Mrs. Zimiknala kha khuimilu kaji hāngngailuishitlei Kachai Kharar Longwui eina. We would like to thank once again the Poumai Students Union, Poumai Naga Sudomai Mei, the dance troupe, for being with us here today and making this program a successful one. Thank you so much for your presence here. We wish you a safe journey and we pray we will meet together again. Program hi kupsang kahaiwui thili, zatvākida khalei competitive items bing china, khare sāda folk song, kakhaneli folk dance, kakathumali khangatuk, kala khamatiyali thingkari kathao da leidalei. Chieina yaruibingna hi hi yangrumluishitsa. Program hi kupsang khavaiwui vang, kakup seihāli Reverend T Khanngam, Pastor, Lamyim Phungtharli atam hi midalei. Program hiwui vang kupsangmi khavai kala competition items zatvākida khalei chibingwui vangla Reverend T Khanngam, Pastor, Lamyim Phungtharna seihā sāmiranu. Seihā sāsa. Proho ikhamataiya, kazing ngalei kasā Akhava Varivara, Naga miyurli saklāk eina khuikhami thāda, Varivara nawui shiyan chikan saikora peida mi, culture mapung phālāk eina mi, zingkum 30 rākahaiya atam hili, Proho, youngster kayākha, yaron khamathā, ngalā khamathā mi kayākha pitahaokhala kaji thotchan mahanungsakngaimana. Ari arai kashaina shimān kahai, culture mathālāk kahaiya, mathālāk kahai mihailaga, mibingna mashiching theimada shoi kahaiya. Hithāda ithum thotchan rāhaira. Chiwui thotchan chi, zingkum 30 thotchan chi mahanungsakmilu. Aja TKS na kachai ram hili rungda khaleiya conference, ithumwui vang machukkhui khavai, kala tamkhui khavai sokhamiya conference sāngasakmilu. Naongarā shokrāda khaleibing, Varivara nawui sokhami samphangda, Proho, kachungkhana kathem thangkhamei shokranu. Harva thāda khongpeinao kachungkha mathang mathang rāranu. Sokhami chithāda milu. Khokkha sāngathei mi, sākathei pangshap milu. Kala nikha sākathei pangshap milu. Khamashungli khokkha sālaga ngarākashapa pangshap milu. Varivara nali ningshi. Atam pung saikora hina kasing, aruila hithāda zathaokida leida khaleiya Varivara item bing hi, Proho nana zangmida chingri eina samlā khami thāda aruila nawui Manglā Katharawui ngayur khami chi mipā kachivali tāshungmiluishitlu. Kumakup ranglakha eina tangda nawui sokhami china kuinammilu. Naming tekmateivairanu, Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Participants bingna, unit wui participants bingna khangarān sāda leilakha, ajawui judges, Haolawui Pheichak Khangahānwui judges hāngchitheimida lei. Khareli Kuiru Guru Raung, Instructor, Hao Cultural Academy. Kakhaneli Kuiru Solomon Ragui, President, Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum. Kakathumali Kuiru Newman Hungshi, Advisor, Tangkhul Naga Hao Arts and Culture Council. Khare sāda folk song, kakhane sāda folk dance. The judges bingna mangāli rules and regulations, rules and regulations, judges bingna mangāli shoklaga rules and regulations, khare sāda folk song wui, kakhane sāda folk dance wui, da atam rākhuimiranu. Saikorali kaphā atam sāranu, rimeithuida ishi mashunwo kathumwui eina mathun sāda ngahānkida khalei hili kashina khangaiye. Zingtun area hili haolā kasā pheichak khangahānli tarākha yangraida, kaikhanava ili malungvātda leira. Kha iya ngatartei eina yanghaowe. Rimeikapta haolā sākida khaleiya khanuithotbingli haolāna ningkachānga shongzat chili zatngasakngaiye. Haolāna kahaoda khaleiya, iwui shongzat hina, iya azing tāngai jiakha azingli tāngasakngaiye. Atungli kāra jiakha atungli kāngasakngaiye. Chi maningla, ayar ngaleiwui shikhuilaga, kazangpaliva horailaga zanglaga, kasāpaliva hokharaiwui khon, kala khamahonwui khon sālaga zanglaga, kasāpaliva shepshiwui ara sālaga, haolāli chapsuisui eina ngathānkahai, competition li zangkahai kachungkha leikahaine. Iya hipa hi tarākha masāngasakngaimane, aja shānglāk kahai, imayur, ima Tangkhulwui zakyui chiya, ithumna singda khaleiya, lāphor lākhayui chili khaleine. Chihaoda iya, rinsit eina, haolāna ningkachānga khon chili sāda shurngasakngaiye. Iya chipa chili yangngaiye. Hi ishi mashunwo kathumwui malung kharingne. Haolāna i hili zathaoka kaji atamli nana ishong paklāngda thuihaiakha, haolā chila maringphāmara. Yang? Kala ithum hi, ithum haonao akha sāda, Tangkhulnao akha sāda, ithum hi manpi maningmane. Sāngnaoda khalei maningmane, ithumwui zakyui chi ngatartei eina, nana singda khaleiya ngashanlā chi eina, mi saikorali machutkhui khavai, yurchat khangatei katongali machutkhui khavai sāngasakngaiye. Tarākhashida haolā hili yangsangda, tarākhashi correction sāmikahaine, achonthang changla, Taluili TBCA wui Youth Conference kapam chilila haolā chi ina yangkhamine. Kaikhali mamathāmada cherola masangmila plain eina haimikahaine. Achila makhamathābingli plain eina haimihaora. Kashi masāpaimara. Khamathā chili khamathā sāda kapangkhuira. Nana haonao akha sāda haowui akhon chi, nawui vaoshokda khalei nawui khon chi machutkhui ngasakngaiye. Kachikathā apamli na zatsāla, haonaona laa sāda khalei theiwo da rinsit eina machutpailāk eina nawui zakyui, nawui khayā chi, chili theishingkhui ngasakngaiye. China haolā sāki kajipa chili, chithāda hāngmihaoke, khangatei mashokluiranu atam kasingpa hi, khamathāmeida singhaose. Kakhaneli, pheichak chakkida khalei, na? Pheichak chakkida khalei, mahon pheichak sākida khalei hi, hithāda hāngngaiye. Ashama nana mahonlaga zangra, khamahon hina hāngda khaleipava, iliva mi tharuk eina, akhon tharuk eina sāmilu da a ngahuida lei. Ili akhon tharuk eina mahonmilu, kazang atamliva tharukli lāngda ngawor kazatla tarākha zange. Laga ashama minute akha khani pheichak chi chongmaman, chongmaman chieina, khi sāda khalei khala akhonla mashālākluila shokhaila ngavā chida yang, chieina pheichak china apach, iwui pheichak chongda khalei hiya mapung maphāngasakthura. A malung chānglāk eina pamda lei. Chieina pheichak hi kachak atamli, nana akhon chi tharuk eina zangrawo. Tharuk chili nali ngawor khangarum zangda khalei katonga china ngarumda ngaworpaiye. Kha tharuk chiya mangapakpaimane. Nawui tharuk akhon chi mapeithura jiakha, na mahonda khalei chi, na aha makapai thāda pamkahaine. Chieina hipa hi khamathāmeida yangmira, kala TKS na, kala TTA kathāna, kala church na, hikathā phanit phano kasāli haolā hi mashimānkhavai, pheichak hi mashimānkhavai, kum shirinda ithumna mayonda khaleiya phanit phanoli hiwui rai sāri akha sāda program li zangchingda khalei hiwui vang masotla chikate sāpaiakha, thāda sānganaolaga manpi eina tarākha masāla, shenglāk kahai, shinglāk kahai, kala na hipa hi, hi yurlāka kaji chi, ngarazak eina theipaikhavai, chili rinsit eina sāda, naoda maphākhamei zakyui chili vāshokkhavai sāsa kaji saikorali hāngkhangaina, saikorali khamahai atam, khayui atam sāranu. Thank you. Ningshihaira, mahaophok chaoranglaga, kachithei akha sāngaidalei. Gari, nathumwui gari ngalem hili park sākahai leisākha, Monolith ngalem chili park sāhaida khalei leisākha, please eina kathak eina clear kasā mihaolu chi hāngngaidalei. Monolith wui ngalemli, shongfa ngalemli, nathumwui gari park sāhaida khalei leikha, kathakwui alungli arui kha khuishok mihaolu kaji hāngngaidalei. Kala, aja guest of honour na thānlaga, pastors ranu, headmen ranu, chairman bing ranu, and other dignitaries rāda khalei. Kala theivāwui eina khararnao yaorāda khaleibing, nathum kachivali ram hiwui LOC na phazat akha ngarumkhavai ngahotdalei. Chieina nathumna ungmikahai mangasāmihaila, arama akhamang dinner hi ngarummiserlu, dinner hi ngarummisersa kaji hāngngaidalei. Ishiwui folk song eina folk dance, folk song eina folk dance hi yangngarumkhavai sāsa, khareli folk song eina reisa. Serial number hi hithāda leidalei. Serial number 1 li, folk song la, folk dance wuila serial number chi hithāda leidalei. Serial number 1 li, serial number 1 li. All right. Unit kachivana serial number pick rāsākahai chiwui athishurda, nathumwui serial number athishurda shokmilu kaji hāngngaiya. Unit chiko leidalei. So serial wise, nathumna atang serial number pick rāsākahai chiwui athishurda folk song and folk dance, the same serial number chiwui athishurda shokmiranu kaji hāngngai. Unit kachivana, nathumwui synopsis misangkahai chi rāpāmipaira, stage li rālaga rāpāmipaira, mapākapai, masākapai leilala hili rāhāngmilu. Hello. Ngashanwui khangareo khangahān hi ithum mathang mathang khuikaora. Units kachidawui president li hithāda phaningung ngasakluishitdalei. Folk song kala folk dance hina mangāli leida khaleiya dais wui mangā hili khuikā mahunda leilakha, thingkari kathao hila ngarai kachā atamli ngalungshun haida khalei stone monolith wui apam chili khuikaora. Chieina unit president or in charge khuida khalei nathumbingna, thingkari kathaoli zangkida khalei nathumbingna, monolith wui mangā chili nathumwui gari eina ngasoda report sāmiranu kaji hi phaningung ngasakdalei. Latluishitda gari driver kachivali chitheiluishitdalei, kala phaningung ngasakluishitdalei. Kachikathāna nathumwui gari shongfa pheili khamhaida khalei, ithumwui ground hili rāki zangkida leida khalei shongfali khamhaida khalei leiakha, kala langmeida ngalungshun kahaiwui azing chili khamhaida khalei leiakha, nathumwui gari chi volunteer bingwui khangachon khuilaga conference wui khanuk chili vākhammiranu kaji hi nathumli latlui latluida saklāk eina phaningung khangasakna, ningshilāk haira. Hello. Aja zimiksho, ngashan zimiksho khamayonwui, ithumwui khayāshi khangayiya Guest of Honour Kuiru K Timothy Zimik, IRS Principal Commissioner of Income Tax wui leikashiya apreiva Mrs Zimikna hithāda khararlongli leikashi zakmai sāda pānglan teomeikha sāmingaida lei kaji pao hāngchiphun kharā leihaokida khararlong, Kachai Khararlongna, Kachai Khararlongwui yaruiwona thānlaga nathumbingna mangāshong hili rālaga khangarān sāmiranu kaji hi Kachai Khararlongli kachishat sāda lei, ningshilāk haira. Latluishita ngashan khangahān hili zangkida leida khalei unit saikorali phaningung ngasakta lei. Nathumwui serial number chi mathang mathang katā ngashida, ichichāshiwui synopsis chi nathumwui ming nganing akha announcing booth hili rālaga rāpāmi khavai kala chitheimi khavai nathumli phaningung ngasakta lei, ningshilāk haira. Hello, hithāda vao khamalan sāda lei. Veikhang Katamnao Longwui volleyball player Pingreingam. Veikhang Katamnao Longwui volleyball player Pingreingam. Nana khavao akhon hi shākha volley court li kathakwui lungli report sāmi khavai nali kachishat sāda lei, ningshilāk haira. Hello. Khanaowa sāda latluishita phaningung ngasakta lei. Folk dance hili sharuk khuikida leida khalei units kachivawui synopsis chitheimiki kaji kala pāmikida leida khalei mi nganingbing china ithumwui announcing booth hili rālaga mathang mathang units kachivana atam kakhui atamli atam mazanglui khavai nathumli mangā hili rākhavai phaningung ngasakta lei. Hi kahāng eina ngasoda sharuk khuikida leida khalei nathum unit saikoranala atam mazangla judge bingwui atam yangmilaga kathakwui lungli maron maron sāda khuimiranu, ningshilāk haira. Latluishita units kachivali phaningung ngasakluishita lei. Kachikathā units na nathumwui synopsis copy kala nathumwui haola kiranu, nathumwui pheichak kiranu. judges bingli copy akha rip mavāshungrangla leida lei jiakha, judges bingli units kachidavawui present sākida leida khaleiya competing item wui synopsis paper avāva present sāmi khavai nathumli phaningungasakta lei. Latluishita competing item li zangkida leida khalei synopsis paper judges bingwui pāngli mamisangrang kajibing leida leiakhava, judges bingli copy akha rip hi ngarinmi khavai units kachivali phaningungasakluishita lei, ningshilāk haira. Hello. Hello. Units kachivali khanaowa sāda phaningungasakta lei. Units kachivali khanaowa sāda phaningungasakta lei. Cultural competition li zangkida leida khalei units nathumbingna matailāk eina haola sākida leida khalei, nathumwui haolawui copy chi judges bingwui pāngli copy akha rip ngarinmi khavai saklāk eina phaningungasakta lei. Kachikathā units na haola, matailāk eina haola, kala synopsis, matailāk eina haola, judges bingwui pāngli copy akha rip mangarinmiranga jiakha kathakwui lungli ngarinmihaoranu, kala ithumwui competition hi minute akhawui lungli zatvāhaora, ningshilāk haira. Ithumwui, hello, ithumwui competition hi ara zathaora. Khanaowa sāda synopsis pāmikida leida khalei mi nganingbingna stage pakli rāmiranu. Ara khangareo khangahan hili, ngashanwui khangahan hili, serial number 1. Serial number 1 na atam khuimiranu, ara atam hi judges bingli misangda lei. Ningshilāk haira. Khayāshi ngiya mashun makhuiyangmiki kajibing, ishi serial number na 1 na, kala ishi haolā hiwui title na O Tangkhul Katamnao Nao. Laa hiwui kharing kala kakhalat chiva, Varivarana ishi Tangkhulli leishilāk eina, tekwui teilāk eina semmihai. Chiwui lungli, yarsho lāshiyo, asho alep khamathā, kala kathei kathemla hiyākha mataisang papama. Chihon kamaina, ithum saikora hina, awo ayiwui ngashan hi phārilaga, ithumna laa sak einala masot chikat ngarumlaga, sāvāki kaji, zatvāki kajili ithum katongana katom ngaroklaga khokha sāda laa sak eina masot mingayiya kajiwui laana. Kala laa hi kasā eina Varivarawui ming tekmateimeiranu. O Tangkhul iramli leida khalei, O yarsho lāshiyo, O Synopsis of the Tangkhul cultural folk dance presented by the Sikipung Village Thotring Cultural Troupe. Hokharai. Every function of the Tangkhul community is started by Hokharai, led by its leader. Hokharai is a peculiar, unique word which signifies beginning, introduction of the occasion with praise, prayer for blessing, and ending, which says, "Let our will be fulfilled." Ningshilāk haira. Hithāda kachithei akha sāda lei. Gari singda khaleiya mi kachivali hithāda kachithei akha sāda lei. Arui hi ithumwui thing gari kathao khangahān hi khuikā mahunda leihaokida, shongfali gari kathao hi masāmiranu. Kala kachikathāna aruila nathumwui gari parking sāhaida khalei, shongfa monolith azingli sāhaida khalei leida leiakhava, nathumwui gari chi apam kateili park sāmi khavai nathumli phaningung ngasakta lei. Latluishita kachikathāna arui khangahān atam hitharan hili gari hi shongfali mathaozatmi khavai nathumli saklāk eina phaningung ngasakta lei. Ningshilāk haira. Oi, Longno! Oh, wo ila sausei! Hello. Sharuk khuikida leida khalei units kachivana, atam mazangla unit rida khuida khalei apana kupsang haikha kukup ngashida mathang maron maron sāda khuimiranu. Ara mathangli serial zangda khaleiya unit na rākhuimiranu. Hello. Latluishita phaningung ngasakta lei. Serial number 4. Serial number 4 unit na kathākwui lungli report sāmiranu. Serial number 4 maleiakha serial number 5. Serial number 5 na rākhuimiranu, kala serial number 5 wui thili, mathangli serial number 6 na atam mazangngasakla khuimiranu kaji hi phaningngasakda lei, ningshilāk haira. Hello. Arui ishina sāki kaji Haola wui title na Thashoktali kajina. Patlo or Vatlui khavāwui khararchanna. Kasom Khullenna Vat or cotton li pat hoi. Lasem hili Thashokta jiakha Vatli chānjam kasāna. Khararthot awo ayiwui thot eina thuida Ngalei Ladung kaho luipam chili Vat tarāra vāsanga. Lapho hi Vatlui vākasang chiwui laphona. Atam chitharan chiwui Vatlui heiun kaung chili lāngda apam chiwui khamayo yangda mapenmana. Leithaowui khamathā Vatkhana maron riri phungsanga. Khararchanwui athishurda kala laa hina kachitheiva Vatrom khuikashok mang maningla kazairula semshoka kajina. Atam akhali Meiteiwo Maharajana Kasom Phungrenli yaokharā tharan, ramnaobingna Vatrom tarāra rāchikata, chi yangda Meiteiwona ringphāna haida leimaroi chingshangda phokmiya. Kala laa hili ithumna Kasomna Vatlui kathāda vāsākhala, kala heiun kathāda ungsākhala kajiwui chi phaningungda awungarābingna haimi kahaiya Haolana. Nganārumsa. Thank you. Aruiwui sharuk khuimikahai unit hina serial number 5 na, judges bingna note sāmiranu. Mathangli serial number 6. Judges bingna note sāmiranu. Serial number 4 hi null sākahaina. Serial number 5 khuimihaira. Arui khuimiki leida khalei hina serial number 6 na. Mathangli serial number 7. Atamna surot haokida, sharuk khuikida leida khalei nathum katongali phaningung ngasakluishitda lei. Ithum hi unit kateina khuikahaiwui thili atam hi mazangngasakla maron maron sāda kathakwui lungli khuingaroksei. Aja ithumna sāki kaji Haolawui kakhalat kashi eina hāngchitheimika. Aja zimiksho ithumna iram awo ayiwui khararchan laa eina hāngchitheika, sāchitheika, awo ayibingwui mirin chāngvei kazei phungda akui rangrok sāya, kachuiya apam kaphung phangrokda chili asoma. Awo ayibingva thing ngalungli mashitlāk eina okthuirumsai. Lani kala laru kamyaoli ngakaoda zingrot atam chālāk eina rotami. Chithāda kasak kazā khavāt maleila nganangtaphai. Aja khanuithotbingna timlonli awo ayibingna yangkakā thāda kala khamashit thāda okthuiakha ithumwui thotla leiya ringphāmeira. Ajawui khanuithotbingna achā awo ayiwui kasā khavā sakda makhuithuda ithumwui ngaleili heithei makhaung kala kasak kazā masārāthura. Achā awo ayibingwui ngashan khamathā kala aman kasak ngashanbing chi khanuithot ithumna kazemkhui luishitsa kala ringun ngasak luishitsa. Ithumna sāki, ithumna sāchitheiki kaji hili kupsang haoka TKS conference ringphāmeiranu kala ming mayāngmeiranu. Ningshilāk haira. Mathangli serial number 8. Serial number 8 na khangarān sāmahunda leilakha, units kachidavawui president li thāda phaningung ngasakluishitda lei. Haola khangahān hi kakup ngashuda pheichak khangahān khuikara, kachikathā units na pheichak khangahānli mazangmara kaji leida leiakhava, rimeida announcing booth hili rātharmi khavai chishatmida lei. Khanaowali serial number 9. Mathangli Pheichakli, mathangli Pheichak Khangahan khuikaora. Pheichak Khangahanli number 1 sāda serial number 1 li perform sāmiki leida khalei hi Slot wui serial number 6 na khuimihaora. Chiwui mathangli Slot wui serial number 1 na khuimira. Slot wui serial number 6 na khangarān sāmiranu. Hello. Haola Khangahanwui. Hina khangachang sāhaira. Sharuk khuimi kahai units katongali ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ara mathangli ithum Pheichak Khangahanwui shong mai ngareivaora. Ithumwui Pheichak Khangahan hi sharuk khuikida leida khalei nathumbingna mathang mathang ngarānmiranu. Kala kachikathā unit na mazangmara kaji leida leiakha, arui announcing booth hili rātharmiranu kaji hila phaningungasakda lei, ningshilāk haira. Hello. Hithāda kapo kasāda leiya, kachaiwui pheichakli zangkida leida khaleiya leader na kathakwui lungli announcing booth hili kaching rāda rāmiranu. Ara ithumwui pheichak khangan hi haophokura, khare sāda serial number 1 na atam khuimiranu. Arui khamahon hi, khamahon Honrei hoye. First, thāda khalei khani chili Honreao. Alungli zangda khalei china ya, akhamang zatda khalei china Honkhok. Kathum kazatpa china Mayai. Chieina khanukli kazatpi china Ayao. Hi, khareli awo ayina celebrate kasā, kaja atamli khala jilaga mikui khuikhaung, mikui khuiung haira kaja eina ara chiwui ringkaphā celebrate sāda khamahon kasāna hi. Chieina athum hi aming avāser. Honreao, Honkhok, Mayai, Ayao da hili Tangkhulna makhamahon Honrei da hoi. Ningshilāk haira. Khayāshi khangayiya judges bingli hithāda nathumwui pheokhami manga eina hithāda kapo sāda leiya. Khareli sharuk khuimi kahai hi serial number 6 na. Judges bingna note sāmiranu. Pheichakli khare sharuk sāda khuimi kahai chi serial number 6 na, ara mathangli serial number 1 na khuimiranu. Judges bingna note sāmiranu, pheichak khangahānli khare sāda sharuk khuimi kahai chi serial number 6 na, mathangli serial number 1 na atam khuimiranu. Synopsis of the Tangkhul cultural folk dance presented by the Shikibung Village Thotring Cultural Troupe. Hokharai. Every function of the Tangkhul community is started by Hokharai, led by its leader. Hokharai is a peculiar, unique word which signifies a beginning. O he, he, he. Awakening of spirit and encouragement of mind. B. Introduction of the occasion with praise. C. Prayer for blessing. And E. Ending. U. In high tone. Sin, U in low tone, responding by all, man only, in unison mean, Amen. Let it be done. This response is termed as Hokhayam. The leader is voicing the Hokharai for blessing and victory, and the troop responding for the same. Hello. Yaruiwui pheokhami manga eina hithāda chishāsangda leiya. Guide bing, volunteer bingna khavao khon hi shāda leiakhava, volunteer phangāna TKS wui official hotel chili report sāmiranu. Volunteer phangāna TKS wui official hotel chili report kasāmiranu, ningshilāk haira. Two, warriors. Tangkhul, being headhunters, were always engaged in waging war against the unfriendly village, so that warriors or guards remained always in alert and guard the village in every walk of life. Warriors inspecting the spot where the function is to be taken up. Occasion. A year's cultivating and forming works have completed, and season of seed sowing arrives. No one ever sow nor plant any seed before the seed sowing festival, being a breach of customary law. This festival, Luira Phanit, is the greatest festival of the Tangkhul, in which people enjoy rice beers freely with meats, welcoming every guest. Scene 1. 3, 4, 5. 3, 4, 5. Hello. Mathangli serial number 3, 4, 5, respectively. 3, 4, 5. Slot athishurda ready sāmiranu. Scene 1. Youth preparing rice and flour for rice beer, preparation for Luira Phanit. Rice for zam, Weyu, and flour for khor, Yungko. A. Males husking paddy by pounding to make rice and rice flour with shukui. B. Females chafing and winnowing using yamkok. C. While laboring, the youths forget their tiredness by voicing the sound of Tangkhul Hao and Eh with singing. Scene 2. As the festival begins, the villagers with colorful dress get together and enjoy beers with merry and pomps. The youths with merry in spirit display various steps and style of dances. The first step of dance is the dance of the bird Arang. 5. Spear and spear salute. In greeting a guest, cross spears signifies gate closed, and erecting spears mean open. In ending of its program, crossing spear is a salute of respect to the chief, dignitaries, and elders. Scene 1. Warriors saluting with crossing spears while the troop remain in silent as a sign of respect. 2. Then walk out of the spot with unique sound, Hao Eh. Mathangli, serial number 3. Slow chukakhui athishurda, serial number 3, followed by 4 and 5 da tāmiranu. 5 wui mathangli serial number 2 na khuimiranu. Judges bingna note sāmiranu. Arui shokkida leida khalei, mathangli shokkida leida khalei khangahānli sharuk khuiki kaji hi serial number 3 ngasāra. Hāngluishitdalei. Pheichak khangahānwui serial hi thāda zattākida leidalei. Serial number 3, 4, 5, 2, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 2, 7, 8, 9. Ara mathangli serial number 3 na khangarān sāmida atam khuimiranu. Serial number 3 li remind sāluishitdalei. Serial number 3 na pheichakli sharuk khuira jiakha atam khuimihaoranu, lala makhuimara jilala announcing booth li report sāmiranu. Serial number 3 atam khuimiranu. Atam makhalei athishurda mathangli serial number 4. Serial number 4 na atam khuimiranu. Serial number 4, pheichakli slot shupkhui kahai athishurda nathumwui serial number 4. Serial number 4 na atam khuimiranu. Hello. Judges bingna note sāmiranu. Judges bingna note sāmiranu. Arui khuida khalei hi serial number 3 na. Serial number 3 na atam khuidalei. This is how our forefather had taught the current ways of life and practices, which passed from generation to generation and still continue to follow the practices. In step one, early spring has come to till the field. Sultan H. form a group to help one another to plough. Sowing paddy to prepare for nursery plant. Transplanting the paddy field. And this symbolizes the weeding out of grasses from the paddy field. After all hard toils, the time has come to harvest the field. It symbolizes raw grains are collected into mat for threshing and winnowing. Taking rest and drinks and many more entertainment. And now heavy loads of paddy are carried by both male or female who are physically fit and head towards home. Mathangli, serial number 4. Serial number 4 na ready sāmiranu. Latluishita, pheichak competition li sharuk khuikida leida khalei nathumbingli hithāda phaningung ngasakluishita lei. Zatda khaleiya serial sequence hi, zatda khaleiya serial sequence hi hithāda zattāra. Mathangli serial number 4, 4 wui mathangli 5, 5 wui mathangli serial number 2, serial number 2 wui mathangli 7, 8 and 9 respectively. Chithāda tāra. hānghaira. Tangkhul Katamnao Saklongwui nitrei khamayonwui khamahonwui kakhalat kachithei. Khamahon akhon hi hithāda lei. Khareli ova, kakhaneli anga, kakathumali hova, khamateli khakrei. Akhon mati hina nitrei hiwui lungphalaowui akhon kachitheina. Pheison chakung chakva kasā hi yaruili lungsan khavai kasāna. Kala nitreiwui khamayon ayayavali hithāda mahonna kaji hi aja ishi unit na sāchitheida lei. Ningshire. Hello. Ithumwui 31st Kakashung TKS Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet wui last semi-final men's volleyball, last semi-final arui Katho Katamnao Long eina Vaikhang Katamnao Longna ngareomida lei. Hi khuiya team china Tangkhul Aze Katamnao Longli final kāngareora. Yaruina hithāda leida leilaga yaruili finalist, final li kazanghaiya team bingwui, unit bingwui aming pāshokmida leiya. Men's football final hi host team eina Zingtun Katamnao Longna ngareomira. Women's volleyball hi Tangkhul Aze Katamnao Long eina Zingsho Katamnao Longna ngareomira. Kala men's volleyball wui final hi Tangkhul Aze Katamnao Long eina arui ngareoda khalei Katho Katamnao Long eina Vaikhang Katamnao Longwui winner na Tangkhul Aze Katamnao Longli ngareora. Hina arui ithumwui conference wui finalist team bingna. Ningshilāk haira. Mathangli, pheichak khangahānli, mathangli serial number 5. Serial number 5 na atam khuimiranu. Serial number 5 wui mathangli serial number 2 na khuimiranu. 2 wui mathangli 7, 8, 9. Hithāda maron maron rākhuimiranu. Serial number 5 na khangarān sāmahunda leilakha, serial number 1, pheichakli first serial sāda khuimi kahai. Serial number, sorry, serial number 6. Serial number 6, serial number 6 pa chiwui traditional attire tātung kahai leiya. Serial number 6 wui officials bingna announcing booth li claim rāsākhuimiranu, ningshilāk haira. Hello. The dance troupe are presenting a Changun dance. The Changun dance and its song is farewell. The folk dance shows the relationship between human beings and animals. Traditional dance shows the hardworking people, which is compared to a cockfighting in the street. We did not depend our livelihood from others' sweat. We are independent in every aspect of our livelihood. The dance shows the rainbow, which is the significance of the relationship between human and the creator of the universe. The birds of the heavens and animals of the earth and man live peacefully from time immemorial. The folk dance signifies that love and peace are inseparable as men and women are inseparable in our life. Thank you. Hiwui mathangli, serial number 2, serial number 2 na thangrān sāmiranu. Pheichā khangahān hi kakup ngashida ithumwui khangathuk khangahān khuikaora. Khangathuk khangahānwui fixture hi sempaimei khavai units kachidawui president la in charge khuida khalei nathumbing hina announcing booth bakli rālaga ichichāshiwui fixture slot rākhuimiranu. Chishat luishithalei. Pheichā khangahān kakup ngashida khangathuk khangahān khuikaora. Khangathuk khangahānli sharuk khuikida leida khalei units kachiva president la in charge khuida khaleiya nathumbingna khavao khoni shāda leiakha announcing booth hili rālaga khangathukwui fixture chi rāchupkhuimiranu. Laa kashongli thāda kachishat sāluishitdalei. Pheichakli serial number 6. Pheichakli serial number 6 sharuk khuimi kahai unit wui traditional attire tātung kahai leihaowa. Announcing booth hili nathumwui kathānabingna claim rāsākhuimiranu. Ningshilāk haira. Achālakha Awai thotli mikui ranlakha thuingarokhaoda kha akha eina akha mamakānpaila okthui atamli, Awa ayi tangda ungkhavāli, khokha yāngkha sāda chatri paripa. Chithāda tangda khavā atamli yarkhokka akhana raiyut yangkhami sāda, remi kala yarkhokka akhana naomida raiyut yangkhami sāda tangda ungvā chida. Athumwui ot manga khuikaphok atamna hina. Ot manga sāmamānda leilaga, yangkasheni raili yangkakhuiwui katamna arui hina. Hina yaron ngayā ningchilao kasā katam kachitheina. Phaningungasakluishitsalei, pheichak khangathang hi kakup ngashida khangathang khuikahaora. Khangathang khuikahai fixture wui vang units kachidawui president la in charge khuida khalei Inao Singpho thili kathāwui report rāsāmiranu, ningshilāk haira. Yaron ngayā wuklung mikhangarokwui katamna. Hina khokkha sāda kathang khangarumwui katamna. Athumwui thingphun wuivak manga khuikaphok. Ithumwui china mamachi yaokahaina, arui hina ngarā kachangna. Arui sāda khalei hina lui kashomna. Hina lui khamao. Mā kahat kachitheina. Hina mā vamkhuida khaleina, kala mā ngapoki kaji ngalānaobingna mā vamung chieina, mayarnaobingna mā ngapoki kajina hi. Mā ngapokhui kahaiwui thili athumna ngalānao yaronao chānsellaga sākhamathā.